Үтүө күн буолуохтун, күндү мааны хахам дьоно. Бүгүн дьэ ахсынньы 21 күнэ. Хаамай уһун түүн, хаамай кылгас күн уонна ахсын 22 чыыһылаҕа ыйбыт оло баранар, инньэ гынан хараҥа, хаама хойдор кэмэ диэн, сырдык аҕыйыыр кэмэ. Бу кэмҥэ өбүгэлэрбит барахаттарыттан аһаҕас уоттаах буоланнар, куруук уоту кытта алтыһа сылдьар буоланнар, туруктара мөлтөөбөт этэ. Билигин Д битэмиинэ аҕыйах киһи наһаа элбээтэ, иммунитета мөлтөөбүт киһи диэн күн уота тиийбэт диэн киниэхэ этэллэр. Ол биһиэхэ кырдьык орто олох баар. Тоҕо диэтэххэ биһи бу ордук куоракка олорооччулар күнү кыһынын олох көрбөппүт. Бүтүннүү туман бөҕөтө. Аны буоллаҕына аһаҕас уот диэн суох. Ол иһин торукаттан этэбин, аҕа киһитэ хайаан даҕаны аһаҕас уоттаах буолуохтаах уонна кырата нэдиэлэҕэ иккитэ-үстэ уотун оттон уотун кытта алтыһар. Эр киһи уотун инньэ олорон эрэн санаатын-оноотун сааһылыыр, олоҕу сылыктыыр кэмнэрдээх буолуохтаах. Наар төлөпүөнү хасыһан баран олорор доҕор, онтуган биллэн туран быдан ордук буоллаҕа дии. Сөп. Хаһан видео таһаарыан диир дьон бааллар, кэтэһэллэр. Ол биир өттүнэн истэргэ үчүгэй. Дьон кэтэһэрэ туох куһаҕаннаах буолуой? Иккис өттүнэн буоллаҕына, оттон бурдук бэлиэтээн этиэм этэ, бу видеолар информационнай биэриилэр буолбатах, дьону аралдьытаары диэн буолбатах. Ол оннук аралдьытар дуу, эбэтэр политика туһунан кэпсиир дуу буоллахха, дьон интириэһэ Оннутута улаата түһэр, просмотр элбиир. Ол миэхэ туһата суох, ол миэхэ наадата суох. Тоҕо диэтэххэ, мин сүрүн ыалым-хоругум диэн киһи ис туруга, киһи айылҕата, киһи бу духовнай үүнүүтэ сайдыыта. Ол духовнай үүнүүгэ сайдыыга киһи сылык өйө, ылыктыыр өйө уонна бэйэтин ис кыаҕа аан бастакы кинилэр Бу туһааннаах, туһалаах буолаллар. Атын киһи кэпсээбитэ диэн һин биир эйиэхэ хороҕор сөп түбэспэт уонна атын киһиэхэ баайыллар, атын киһини батыһар хаһан даҕаны бэйэ күүһүн арыйбат. Ол иһин буоллаҕына киһи бу видеолары информационнай биэриилэр курдук буолбатах, туох эрэ политиканы ырытыы курдук буолбатах. Ис туругу бу бэйэбин хайдах көрүнэбин, бэйэбин бу бэриллибит аналбын хайдах толоробун диэн, сиргэ бэриллибит аналбын хайдах толоробун диэн. Ол онно толкуйдатар, онно ирдиир этиилэр, кэпсээннэр буолуохтарын мин үрдээн баҕарабын. Оттон оннук истэр дьон элбэхтэр. Ону эмиэ билэбин. Бу бүгүн Биһиги тутта сылдьар, биһи дьиэ кэргэн тутта сылдьар залбытыгар бастакы боруобалыыр дьарыкпытын ыыттыбыт. Доҕотторбун, атастарбын хомуйан, уонна оттон үрдээх үчүгэйдик дьарыктанныбыт. Дьон интэриэһэ үрдэ улахан уонна билигин таарыллыбыт дьон элбэхтэр, айылҕа диэки хайыспыт, айылҕаны истэр дьон элбэхтэр. Дьон өбүгэтэ билигин чугаһыыр кэмэ бу Бу дьыл кэминэн диэн буолбатах. Уопсайынан бу билигин кэмэ-кэрдиитэ кытаанах оҕус буолан киһиэхэ өбүгэлэрэ харысхал буолан олох чугас кэлэллэр. Оттон өбүгэн тэйэн хааллаҕына киһи соҕотохсуйар, бу өйүнэн эрэ баран хаалар, оччотугар буоллаҕына киһи таах кураанах истирээлинэй массыына курдук буолан хаалаҕын. Ол туһата суох. Оннук киһи оттон угуллубут таҥаһы сууйтарар, ыган биэрэр, программалаах массыына курдук уонна улахан туох даҕаны оттон олохтон билиитэ-көрүүтэ суох орто дойдуттан арахсан бараахтыыр. Аҕа киһитэ ол оннук олоҕу астыммат, оннук олоҕу татым диир. Тоҕо диэтэххэ кини айылҕа оҕото, айылҕатыгар кини чугас, айылҕатыгар сыһыаннаах. Ол иһин буоллаҕына, то биһи уонна улахан аналбыт сахалар, улахан аналбыт Бу бэйэбит айылҕаттан бэриллибит ытык аналбытынан сири-дойдуну иччилиир, сири-дойдуну тыынныыр уонна маннык быыһык кэмнэргэ сири-дойдуну быыһыыр улахан аналлаахпыт. Ити айылҕаттан бэриллибит бу кэнники кэмнэргэ ити туһунан айылҕа үрдээн көрдөрөр, иһитиннэрэр, эдэр дьон бөҕө арыллаллар. Кинилэр Улахан туохтан даҕаны куттамматтар. Бу туох буолуохтааҕын игин барытын эрдэттэн билэллэр уонна балаһыанньаны үрдээх үчүгэйдик өйдүүллэр. Тоҕо диэтэххэ буоллаҕына, айылҕалаах киһи, айылҕата арыллыбыт киһи биллэн туран оттон ис дьиҥин өйдүүр буоллаҕа дии. Таһынан сылдьар ол истирээлинэй массыына курдук киһи буолбатах буоллаҕа дии кини. Айылҕа оҕото ол оннук буолар. Биһиги бу күннэргэ айаҥҥа бараары сылдьабыт. Бүгүн эрдэ аасын чэппиэр өйүүн Кирсанов Дьөгүөрү кытта, кини бэйэтэ Томпо киһитэ, ону иһиригэр дойдутугар Томпо иһиригэр тиийэммит хайаларга хонон-өрөөн, онно айылҕаны кытта алтыһан кэлиэхтээхпит. Онуттан Билсиэххитин баҕарар буоллаххытына, барсыаххытын баҕарар буоллаххытына, аллараа комментарийга суруйаарыҥ, мин Дьөгүөр телефонунан оччо биэриэм. Эбэтэр миэхэ бэйэбэр ватсапка суруйаарыҥ, оччоҕуна мин кини нүөмэрин биэрдэхпинэ кини кытта билсээриҥ. Айар кинигэ кыһатыгар бастакы айарга бэчээттэммит кинигэ таххан атыыланан бүтэн эрэр. Билигин аҕыйах хаалла дииллэр этэ атыылааччылар. Ол кэнниттэн бу Саҥа дьыл иннинэ дуу, аҕыйах хонук хаалла, эбэтэр кэнниттэн дуу иккис итэҕэлгэ сыһыаннаах кинигэ таххыахтаах. Ол туһунан эмиэ иһитиннэрэбин. Уопсайыттан бэйэм сахалыы түөрт кинигэлээхпин, нууччалыы икки кинигэлээхпин. Ол сахалыы таххыбыт түөрт кинигэ Уопсай тираһа отутта таха тыһыынча курдук быһа холоон эттэххэ, бу аҥардас саха иһигэр атыламмыттара, барыта тарханан бүппүттэрэ. Ити эмиэ элбэҕи этэр, мэҕиниэхпэр оттон дьон бу саха дьоно киһи ис эйгэтин, кут-сүр, айылҕа билиитэ диэн үрдээн кэрэхсииллэр, интириэһиргииллэр. Ол иһин мин иэҕэммин бу хайдах да кэм буолбутун иһин киһи ис эйгэтэ, киһи туруга уонна айылҕа күүһэ диэн мин көрөргө курдук манна хаһан даҕаны ойууннааһын туһунан кэпсээбэппин. Бу ойууннааһын кистэлэҥэ сүрдээх элбэх. Бу маннык киэҥ эйгэҕэ кини таххар кэпсэл буолбатах. Онон Эдэр күөн туттар, игинниир, мин ойууммун игин дии-дии этэр, тыынар. Билиҥҥи эдэр ыччаттарга аҥардыы арыллан эрэр дьоҥҥо этиэм этэ, ойуун диэн ааттыыр буоллахтарына, дьон эргэ бэйэтэ этиэхтээх. Ону кини бигэргэтиэхтээх. Киһи бэйэтин бэйэтэ мин ойууммун дуу, мин маакпын дуу, мин эмчиппин дуу дии-дии кэпсэнэрэ ити саха иһиэригэр оччо баппат быһыы. Уонна билигин бу дүҥүргэ сыһыан уларыйда улаханнык. Инньэ гынан дүҥүр охсор дьон элбээтилэр. Ити биир өттүнэн эмиэ оттон киһи ылан илиитигэр туттаҕына-хаптаҕына, бэйэтэ алтыстаҕына үөрэнэрэ буолуо буолан баран ити дьиҥнээх иччилээх, тыыннаах дүҥүргэ сыһыан олох былыргыта сүтэриэ уохтаах, тоҕо диэтэххэ айылҕа тутула уларыйбат. Киһи ол баҕарабын эрэ диэн ону охсуохтаах. Итиннэ бэйэтигэр сүрдээх улахан эмиэ ытыктабыл уонна бу эйгэ кистэлэҥин, биллибэт-көстүбэт улахан күүһүн ытыктыы сатааһын, муҥ аатыр хатааһын, ытыктыы хатааһын хайаан даҕаны баар буолуохтаах. Дьоҥҥо үлэлиир буоллахха аат-суол диэни киһи эккирэтиэ суохтаах. Тоҕо диэтэххэ Аат-суол туһугар дуу, үп-харчы туһугар дуу киһи үлүһүйэн үлэлээн киирэн бардаҕына айылҕатын тэйитэр, айылҕата кэлэйэр уонна киниттэн өссө толуктаах иһин да буолуон сөп. Итини буоллаҕына биһи куттал быһыытынан буолбакка, айылҕа быһыытынан, айылҕа бэйэтин көрүүтүн быһыытынан. Дьэ мин элбэхтик көрбүтүм. Баахалар даҕаны, нууччалар даҕаны урут элбэхтэ сылдьыбыт Украина иһигэр даҕаны Эдэр кыргыттар бастаан дьэ бу арыллабыт диэн ааттааннар, дүҥүр ылан бараннар, охсон хайаан дэлби илбиһирэн иҥиннээн, онтон кыратык уйулҕалара хамсаан иҥиннээн, көстөр көстүбэт эйгэни барытын көрөн киирэн бардахтарына олох ыалдьан хаалбыт дьон элбэх интэн ылтааннар. Уйулҕалара уйбакка ыалдьан хаалбыт дьон элбэх. Ол иһин буоллаҕына итиннэ киһи сэрэхтээх буолуон наада. Уонна оттон айылҕаҕа ытыктабыл быһыытынан ол гынан баран киһи оттон анаммыт буоллаҕына куттаммакка киирэн суолталаан бу айылҕа киһини үлэлэтиэхтээх буоллаҕына ону дьэ туох да тохтоппот эйиин саҥардыахтаах буоллаҕына хайаан да саҥардар эйиин суруттарыахтаах буолла хайаан да суруттарар эйиин иистэннэттэриэхтээх буолла хайаан да иистэннэттэрэр эйиин уһаннарыахтаах буолла хайаан да уһаннарар ол курдук удьуор утума буолан уус дьон оҕолоро эн биир уус буолан ханан эрэ олох ыраах эрэнэн тэлэһийэн үөрэнэн кэлэн бараннар кытары туох баардарын барытын үөрэхтэрин иһин тохтотон урукку өбүгэлэрин идэлэригэр төннөн кэлиилэрэ баар буолар. Тоҕо диэтэххэ бу айылҕа биэрбит улахан идэлэрэ ойууннаһан буоллун, уус, иис буоллун, тыл ууһа буоллун, олоҥхо да буоллун барыта бу айылҕаттан бэриллэр улахан күүстэр. Дьиҥнээх олоҥхоһуттар миэхэ хатыстыырга сырыттахпына кэпсээбиттэрэ эбэҥкилэргэ эмиэ олоҥхо диэн баар. Онно кэнники биир киһи олоҥхо кэлэн киирэр буолбут киниэхэ. Ону ол эбэҥкилии туох даҕаны олох тохтообокко биирдэ хайаҕа таххан баран турукка киирэн хаалан баран үлэ этэллэрин курдук үс күннээх түүнү быһа аҥарбыт тохтообокко. Ол курдук улахан турукка киирэн бу оҕо оонньуута буолбатах, бу үөрэтэн олоҥхолооһун буолбатах, бу букатын атын эйгэ. Үөрэтэн баран ону бээ туох диэн этэй диэн толкуйдуу-толкуйдуу бу оҥорон көрө-көрө этии буолбатах. Биһи эйгэбитин олох үтэриэ уохтаахпыт. Биһи эйгэбититтэн тэйиэ уохтаахпыт. Биһи эйгэбитин олох харах харатын курдук харыстыахтаахпыт. Ол харыстыырбыты бастатан туран тылбытын-өспүтүн, хатаан хаҥарарбытын, Аҕа ахсаана элбээбэт диэн этэллэр. Дьиҥнээх аҕа ахсаана олох төрүт элбээбэт дииллэр. Кэнники айылҕа урут бу эрдэ устууларбар үлэлиэхэйин хайда эрэ гынан туом оҥорон бу аҕа ахсаанын элбиир курдук гына үөһээлэртэн көҥүллэтиэхэйин диэн биирдэ иккитэ эппиттээхпин. Ол эппиппин кэнниттэн эппиттэрэ, айылҕа бэйэтэ эппитэ. Бу аха ахсаана дьиҥнээх аха ахсаана элбээбэт, элбиир кыаҕа суох, 300 тыһыынчата тахыба кини. Сорохтор этиэхтэрэ билин 500 тыһыынчаҕа чугаһаатыбыт диэн. Ол 500 тыһыынчаҕа чугаһаабыппыт иһин дьиҥнээх ахата буолла онтон 300 тыһыынча курдук буолуо. Маны араарыы буолбатах. Ол ата дьиҥнээхтик тылы билэрэ, үгэһи тутуһара, дьиҥнээх аха олоҕунан олороро диэн курдук айылҕатыгар чугаһа. Ол онтугата 300 тыһыынчаттан иһин биир элбээн кэлбэт эбит. Ити туһунан үөрэхтээхтэр хоруйуулара да баар буолар эбит. Олору балтайдар 70 тыһыынчаттан элбээбэттэр. Хакастар гин эмиэ 70 тыһыынчаттан элбээбэттэр. Тываалар эмиэ ол курдук 70 тыһыынчаттан эҥин элбээбэттэр. Ити курдук эмиэ барыта бу хибиир, ордук хибиир омуктара Мин билигин холобура Аркаа диэки баран үлэлээтэхпинэ сүбэлээн этэбин, билигин туох баар болҕомтоҕутун урут Индия игин диэки айанныыр эбит буоллаххытына, Сибиир диэки көрөн билигин Сибиир тыына уһуктан эрэр диэммин. Уонна да былыр-былыргаттан туох баар улахан духовнай күүстээх дьон бу Сибииргэ олорбуттара. Онтон саамай тыйыс айылҕалаахтара сир баайынан, баайа, хостонор баайынан баайа ирбэт дириҥ ирбэт тоҥнооҕо бу биһи сахабыт сирэ буолар. Ол оннук дойду улахан тыын биэрэр киһиэхэ ханаан көрөн бэйэтэ туттан архаат түбэ бүтүннүү Ленскэйтэн аҕалаан үөһээ таллара диэхэ аллара хоту мустаах муораҕа байхалга тиийэ барыта алмаас кырылас илин өттүбүт Ити Алдантан Нерюнгриттэн аҕалан эмиэ аллара Халымаҕа тиийэ эмиэ байҕалга тиийэ барыта көмүс. Ол быыһыгар биһи олохсуйан олоробут сахалар ирбэт тоҥмут 1200 миэтэрэҕэ дылы. Ол ирбэт тоҥ биһиэхэ үрдэ улахан манык дьайыыны биэрэр. Аны буола бу кыһын диэммит. Кыһыммыт үрдэ улахан оруоллаах тымныы диэн. Тымныы биһи баайбыт. Тоҕо диэтэххэ киһи тымныыны тулуйар буоллаҕына, киһи тымныыны тулуйарын туһугар итиитэ, ис итиитэ күүстээх буолуохтаах. Арҕаа диэн оттон арҕас диэтэ таххар, арҕаһым инним илин диэки, бу илин диэн инним. Ону оттон айанныыр буоллахпа инним хоту буолабыт. Ити курдук тылынан көрдөххө. Оттон бу соҕуруу дойду диэн этэллэр. Соҕуруу диэн, соҕурар диэн баар өйдөбүл. Соҕуруу дойду. Ол аата буоллаҕына киһи этэ-сиинэ соҕурар, этэ-сиинэ үөннүрэр, этэ-сиинэ бу кыр-хаҕырар, соҕурар диэн өйдөбүллээх. Мин эмиһирэй харах анньан эппэппин. Тоҕо бу биһи өбүгэлэрбит маннык тыйыс дойдуга олороллоруй, олорбуттарай, маннык дойдуну булбуттарай уонна инним хоту диэн эппиттэрэй, олоро татаардарга Иннибит диэки барыы диэн арҕаа диэн, алҕаа дииллэр. Ити элбэх омукка, түүр омуктарга инник диэн баар, ол аата арҕааны тутуһаллар. Ини билигин тыллара ити уларыйбыт буолан арҕаа диэн ол хайысха буоларын кинилэр билбэттэр бэйэлэрэ. Ити эмиэ биһи тылбытын кытта сибээстээх, түҥ былыргы быһаха тыла түүр олох төрүт тыла буоллаҕа дии. Ол иһин элбэх кистэлэҥи тута сылдьар. Итинник. Дьэ ол биһи дойдубут бу тымныыта, сүдү улахан баайа киһини уһугуннарар, киһини айылҕатыгар чугаһатар. Тымныыны дьээн хайдах талбыннаабаккын. Дьэ ороҕор отто видеоҕа көрдөрөөччүбүн, манна даҕаны бааллар буолуохтаах кыһыҥҥы сөтүөлээн туһунан. Мин бу нэдиэлэҕэ биирдэ-иккитэ бараммын 202 квартал анныгар сөтүөлээн кэлээччибин. То сөтүөлээһин диэн ол аата харбааһын иҥин буолбатах. Кыһын биһи условиябытыгар улахан оннук ойбон чардаата алларыллыбат. Иннэ дьэ үрдээх фанат киһи баар Николай Николаевич Сапранеев диэн кини күн аайы күн аайы күн аайы сарсыарда сэттэ чааска киирэ-киирэ ойбонун алларан барытын көрөн-истэн хаарын күрдьэн уонна сөтүөлээн дьэ буола дьаныардаах киһи бу киһини билэтэргэ дылы туһанан сөпкө туһанан дьон бөҕөтө дьигинэ сөтүөлүө этэ бу дьон сөтүөлүүр дьон ким даҕаны олох пандемия кэмигэр тыбыыран да көрбөтөхтөрө. Ыалдьыбатахтара кинилэр сөтүөлүү сылдьар. Бу дьоҥҥо вагончик биэрэр киһи хантан эрэ көмөлөөн булан дуу хайдах дуу биир эмэ кыахтаах уос тэрилтэ уонна онно өрөбүл күн оттон Оччо киһи бөҕө сылдьыа этэ, дьон бөҕө доруобуйатын көннөрүнүө этэ. Ону сорохтор этэллэр дьэ бу простата игин диэн оннук-маннык диэн. Ону бу соторутааҕыта чинчийии буолбут этэ. Ону чинчийэн көрбүттэрэ арай мусульманнар простаталара олох ыалдьыбат эбит. Арай Европа диэки буоллаҕына 80% киһи простатата мөлтөх. Тоҕо? Ону ол учуонайдар этэллэр бу мусульманнар дьахталлара наар уһабыылаах таҥаһы кэтэ сылдьаллар. Ол иһин ону көрө-көрө көҕүйбэттэр. Ол мээнэ сылдьан эрэн эр киһи көҕүйэр буоллаҕына, баҕаран кэлэр буоллаҕына, оччоҕуна простататын оҕуруускалана сотору кэминэн ыалдьан киирэн барар. Это эмиэ биир биричиинэ буолуон сөп. Онтон иккис сүрүн улахан биричиинэнэн мин көрөбүн Бу интеллектаах дьоннор интеллектара наһаа күүскэ хайынна даҕаны простаталара мөлтөөн киирэн барар. Ол аата наһаа өй үлэтиэ барда даҕаны киһи бу өйө бу этиттэн-сииниттэн тардан ылар. Ону була тымныы уун киһини уһугуннарар эрэ төттөрүтүн. Бүөргүн иҥин үллэтэн киирэн барар. Кылааска киһи амньырыыр буоллаҕа дии. Ону дьэ көрө-көрө соһуйуу-өмүрүү бөҕө буолаллар, хайдах дьэ бу маннык тымныыга киирэҕин дии. Сорох дьон киһиргии киһиргиигит игин диэн да баар курдук буолар. Аны туох киһиргээһинэ кэлиэ, ол тымныы ууга киирэн баран киһи киһиргиир туруга суох буолар. Онно эн бэйэм бэйэҕин кытта буолан хаалаҕын. Инник дьарык элбэх дьигинэн. Бу Саҥа дьыл кэнниттэн саҥа сыл үүннэҕинэ онно залбыт үчүгэйдик үлэлээн киирэн бардаҕына дьарыктары оҥоруохпут. Билигин киһи санаатын ууран үчүгэйдик дьарыктаныан наада, этин-сиинин арыйыан наада. Тоҕо диэтэххэ, аныгы киһи айылҕаттан наһаа тэйэн хаалла. Уонна бу биһи олорор эйгэбит дэриэбинэ буоллун, үөдэн буоллун, бу билигин арааһына маны сибээс элбээн, чараас эйгэни наһаа үнтү буккуйан бистэ. Инньэ гынан буоллаҕына, биһи ол иһин хайаҕа барабыт билигин. Хайа сирэ олор букатын ыраас, онно уотаба сибээс игин туох даҕаны суох, хаппат. Ол онно тиийэн киһи бу ыһыллан хаалбыт кутун-сүрүн хомуйан, үчүгэйдик настройкаланан кэлэр. Бу кыһыҥҥы кэмҥэ ордук тоҕоостоох дьиҥинэн. Тоҕо диэтэххэ кыһын туох барыта тоҥор. Ол тоҥон баран дьэ барыта билигин ордук онно улаханнык тыаһаабакка-ууһаабакка айылҕатын көрөн, эрэнэн, ытыктаан сырыттахха киһи бу кыһыҥҥы кэмҥэ айыҥҥытааҕар өссө ордук күүс-уох ылан, ылынан, эбинэн кэлэҕин. Ити курдук. Онон буоллаҕына билигин бу билиҥҥи кэм саамай сүрүн улахан биһигиттэн ирдиир ирдэбилэ бэйэбитэ сайыннарыы диэн. Киһитийии, сүрэҕи арыйыы, ыраас, сырдык буолуу. Ким эрэ туһугар буолбатах. Ким даҕаны биһигини иһин биир хайгыы оһоҕо. Ол төһө да ыраастан хайаа иһин биир аҥардас көрө-көрө абааһы көрөр дьон иһин биир баар буолуохтар. Ол оннук айылҕа бэйэтин оҥоһуута оннук буоллаҕа дии. Ол иһин буоллаҕына киһи ол духовнай сайдыыга барабын дии сананар буоллаххына, дьиҥ бэйэбинэн дьарыктанабын, үллэһэбин диир буоллаххына, оччоҕуна дьон өйөбүлүгэр аныгылыы эттэххэ, дьон поддержкатыгар наадыйбат буолуохтааххын. Кэнники оннук турукка киириэхтээххин. Оччоҕуна ис күүһүҥ аһыллар. Хантан эрэ хаччыттан дуу, туора дьэ массыынаҕыттан дуу, хантан эрэ поддержка ыла сылдьар буоллаххына, ол эрэ баар буолан мин бу күүстээхпин диэн курдук санаа кэлэр буоллаҕына, ол аата иһитэ иликкин. Ситии-хотуу диэн дьиҥнээх бэйэҥ күүһүҥ арыллыыта кэлиэхтээх. Дьэ онон этэҥҥэ буолуоххайын, иннибит диэки баран иһиэххэйин, ыйытыылардаах буоллаххытына ыйытыҥ, аныгыскы биэриигэ баҕар Аныгыскы устууга баҕар ыйытыыларга эппиэттээһин, ыйытыыларга хоруйдааһын оҥоруҥ. Ол иһин туох бэйэҕэ бу ис эйгэ туһунан. Ис эйгэҕэ киһи бэйэтин айылҕатын туһугар. Манна интириэһиргии кэрэхсиир дьон элбэхтэр. Түүлү элбэх киһи кэрэхсиир. Бу түүл диэн тугуй диэн түүллээх дьон наһаа элбэхтэр сахаларга. Түүлтэн куттанымаҥ, түүл эрэйдэнимэҥ, түүлү холкутук ылыныҥ, туора накаастабыл курдук санаамаҥ. Үрдээх элбэх эрдэттэн билэр дьон ким эрэ бараары гыммытын, аймахтара диэн бараары гыммытын түһээн көрөр, олох аан дойдуга туора хамсааһын иһин буолаары гыммытын билэр дьон элбэхтэр аҕаларга. Ини киһи олох соһуйбат. Баар буолар инник. Ол аата бу киһи уйулҕата чараас. Кини бу эйгэттэн туох буоларын хабан ылар. Буолуохтаах эрдэ оҥоһуллар үксэ. Эрдэ былааннанар. Ол былааннанара буоллаҕына ханна эрэ халлааҥҥа олорон эрэн дьаһайан биспэттэр. Киһи хайдах туруктааҕый даҕаны, киһи хайдах ситиһиилээҕи хоту ситиилээҕи хотуулааҕый даҕаны, ол оннук эйиэхэ олоҕу анаан түстээн биэрэллэр. Төһөнөн киһи ис эйгэтэ холкутаан, кэҥээн, олохтон дуоһуйар, астынар кыаҕа улаатан иһэр даҕаны, оччонон кини дьэ олоҕо эмиэ арыллан. Ол гынан баран киһи төһөнөн олоҕо тупсан истэҕин ахсын син биир этин-сиинин бу ийэ кыыл диэн баар, сахаларга өйдөбүл, улахан өйдөбүл бу, наһаа дириҥ өйдөбүл. Биһи эппит-сииммит хас биирдии аҕа ууһа барыта ханнык эрэ кыылтан төрүттээх диэн олох былыргы өйдөбүллэрбит эмиэ туола умнуллан хаалбыттар. Биһи эппит-сииммит кыыл буоллаҕа дии. Ол эппит-сииммит ханнык эрэ кыылтан төрүттээх. Ити хоту билигин иһин онон-манан дөрүн-дөрүн көстөн ааһааччы бу дойду иһэрин диэки олох умнулунна ити. Биһи ол кубаттан төрүттээхпит, биһи. Эһэттэн төрүттээхпит диэн. Оттон тоҥ дьон күлэллэр. Ол иһин буоллаҕына кыбыстыы баар буола сылдьыбыт. Дэһэбискэ бириэмэҕэ кыбыстан дьон кэпсээбэт, игиннээбэт ини акаарыгын да буолан эһэттэн төрүттээх үһүгүн дуу. Ол аата буолла ханнык эрэ гиэн баар диэн. Эккэр-ииҥҥэр. Ол ийэ кутугут ийэ кыылы кытта дьэ үрдэ улахан ситимнээх буолар. Ити кистэлэҥэ элбэх, ити билиитэ көрүүтэ ону буолла хас биирдии киһиэхэ билин сорох дьон били наһаа айылҕалаах буолан бараннар арыый да муммут-тэммит дьон баар буолаллар. Олор ыйыт-тайыт буолаллар атын киһиттэн. Ол сөп дуу, маннык сөп дуу диэн. Ити дьиҥинэн оччо үчүгэйэ суох. Киһи бэйэтэ бэйэтиттэн ыйытыннаҕына хардата тиийэн кэлэрэ. Ону турукка киириэххэ наада. Мин урут тугу эрэ мунаарар, ыарырҕатар буоллахпына сүүрэ барааччыбын. Уонна дьэ икки чаас ыйан сүүрэр кэмҥэр туох даҕаны этитии бөҕөтө кэлэр. Ону өйдөбүл бөҕөтө кэлэр эйиэхэ. Барытын өйдүүгүн оччоҕуна. Эн кимиэхэ даҕаны наадыйбаккын. Тоҕо оннук буолбутун, тоҕо оннук гыналларын, туох буолуохтааҕын кытары барытын билэн кэлэҕин. Ол баран кэлэргэр. Ол иһин буоллаҕына иннэ киһи бэйэтигэр эрэнэ үөрэниэхтээх. Ол гынан барантан дьонтон саптан кэбиспэккэ, дьоҥҥо аһаҕастык ылынан, үөрэнэн, эрчиллэн, дьарыктанан, билиҥҥи олох быһыыта-майгыта биллэн туран былыргыттан букатын атын. Ол иһин үгүс элбэх өйдөбүллэр үрдээх дириҥник уларыйан тураллар. Ону эмиэ көрөн, ону эмиэ ылынан иннибит диэки дьэ баран иһиэххэйин. Этэҥҥэ буолуҥ.